Nyob zoo ib tsoom me tub ntxhais hluas, hmo no ces Puv Luj Hab yuav rov qab los hais ib txoj me paj huam na. Hmo ib hais ib txoj me paj huam nco niam nco txiv tas ces hmo no hab yuav hais ib txoj me paj huam es plees nkauj nraug na. Txoj me paj huam coj hluas nkauj. Cov me tub ntxhais hluas leej twg hab nyiam mloog paj huam no los pab mus tiv tas rau Puv Luj qab zib thiab. Txawm tias suab tsis zoo los hab pab mus txhawb nqa rau thiab, txhawb nqa rau thiab Puv Luj qab zib thiaj li lub niag suab zoo thiaj li tawm tuaj. Kuv me hluas nkauj cas nco koj ua luaj, xav tias tsis quaj los kua muag los, cas xav txog thaum wb nyob ua ke, cas nyob ze rau koj ib sab. Muaj koj lawm kuv tsis nco qab txhawj, lub sij hawm tsis muaj koj lawm kuv nyob nrog ntsis. Es ziag no kuv me hluas nkauj koj mus yuav txiv rau qhov twg lawm, cas niam tshav ntuj nrig rau puag nram qab ha. Kuv xav txog koj cov me lus es koj hais tias kom wb sib yuav, es kuv tsis yuav es kuv niam hnov qab koj lawm. Es ziag no es kuv niam los ua lub neej nyob ntshoo ntsho tsis muaj tus hlub me qub hluas nkauj. Ok, peb twb mloog paj huam tas lawm ces sawv daws hab pw tsaug zog na, pw kom npau suav zoo, npau suav mus ntsib tus hlub thiab mus nrog tus hlub hais lus me qab qab zib na, thiab thov kom nej tsuas noj qab nyob zoo, nej tsuas muaj lo lus zoo hais rau nej tus txij nkawm tus hlub xwb os. Muaj lus ua tsaug ntau. Qhov tsis ntev los no kuv muaj ib tug phooj ywg, nws muaj ib tug hluas nkauj, nws hais rau kuv hais tias, ua cas es kuv tus hluas nkauj wb tsis hais lus tsis sib nkag siab lawm yuav ua cas ne? Kuv txawm hais rau hais tias, ua cas neb ho tsis sib nkag siab mas? Nws tias, tsis paub li thiab, ib ntus no wb hais lus tsis sib nkag siab lawm xwb os. Kuv tias, yog neb tsis hais lus tsis sib nkag siab lawm ces neb kuj sib tso, neb sib tso es kuv mam li tuaj pab koj hais kom sib nkag siab rau koj mas. Ces kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv tias, koj es hais li ko xwb, hais li ko xwb ces thaum ntawd ces koj tuaj ces koj tsis tuaj tham lawm xwb mas koj nyiam yuav tuaj pab kuv hais los. Qhov tsis ntev tas los no muaj ib pab niag phooj ywg, pab niag phooj ywg ntawd lawv txawm mus ua hauj lwm lawm, mus ua hauj lwm rau ib qho chaw ces, ua yuav tshav kub li kub os, nqhis dej li nqhis dej os, nqhis dej li nqhis dej ces pab niag phooj ywg ntawd txawm cia li dhia mus rau tom ib lub niag hav iav na, ib lub hav iav ces mus txog tod ces muaj ib tug phooj ywg txawm noj mov, ho muaj ob tug phooj ywg txawm haus dej na. Haus dej tag ces twb cug dej haus tag mas saib rau hauv lub pas dej no, o, ua cas es muaj ib nas ntses qau pub thawj nyob huv. Ib niag ntses qau pub thawj nyob huv, es yawm yawm dej saum es nws tus niag ntses ntawd lub niag nraub qaum los haus xwb. Cov phooj ywg no lawv tsis xyuam xim li na. Ib tsoom me tub ntxhais hluas, nej yuav ua ib yam dab tsi yus tus cev faj rau yus tus kheej na, thiaj li tsis ua li pab nyuag phooj ywg ntawd haus dej tag mam saib no ho muaj ib niag ntses nyob hauv, tsam nej tsis ceev faj tsam ib pliag nej haus tas ho muaj tej niag pob av los yog txo av, txo zeb ntawd tog rau hauv ces yuav mus rau hauv nej lub, mus rau hauv yus lub plab ces yuav mus ua kab mob rau hauv yus cov hnyuv thiab lub plab ces yuav ua rau yus tau mus kho ces los ces tas nyiaj ntau na. Thaum kuv hais li los thaum ntawd kuv dab laug niag tub uas yog kuv tus tij laug ntawd nkawd muaj ib tug tub hlob, nkawd tus tub hlob ntawd, nkawd tus tub hlob ntawd nws twb loj loj na, paub paub tab lawm nco nco kuv tiam sis mas nws ib yav tes pais ua dab tsi ces nws cia mob mob plab no, mob mob plab no ces cov tij laug nyob sab Xa Nwm lawv coj mus kuaj no lawv tias nws muaj pob zeb tog rau ntawm, ib yav ntawm es nws lub qab ntawm ntiv ntawd nws muaj pob zeb tog rau hauv no lawv twb raug phais na, raug phais tiam sis mas thaum ntawd kuv niag tij laug es peb ua si rau sab Xeev Tawb es caum peb mus thiab, mus txog nrad me nyuam mob mob rov qab los xwb, nws me nyuam twb hu xov tooj rau kuv tias txiv ntxawm, nco nco koj li os, mob mob kuv lub plab li os no. Kuv tias txhob quaj, txhob quaj, tsis ntev no koj phob twb los. Peb cov niag txiv neej mas nyiam ua hluas nawb ntag, tos poj niam hab muab tso na. Nej txhua tus yuav tsum ceev faj na. haus dej dab tsi ua zoo saib. Tsoom me phooj ywg, nej twb pom qhov video no lawm, thov nej ho sib hlub thiab ua zoo los xav thiab na. Muaj lus ua tsaug ntau. Pab xob hnov qab, pab mus tiv tas kuv, nyem like nyem share rau kuv thiab, kuv tso txoj tshiab nej thiaj li pom na.